apasü lo shisü ighikeu, eno kugha kichetsa shisüwo ntsü eno pimesü ighikelo itehi kutolo hipaqo ye shikupa cheni, hipaqo ye pükhu belu kepu ghi acheni ke ningu hipau kughane. Aghüla unikelo, ashaha unikelo, momu tile tulu shi unikelo, apunu kitiqeve, momu au khocheu likhive, maye atsa wo kipiti kitiqeve kelo, khilemu tile tulu shi kuchemoe, momu aghümi ilu chemoe, kütünhave cheni, eno tiye kitiqeve akeghengu lono tokulu shichemoe. Tighenguno khilemu aghüla unikelo, momu ashaha unikelo, momu tikhale lushi unikelo, apunu bolo ngo akemi ye sasü uchemo, momu au khuaghi namu khuakhichemo, awo pitaghi namu liuchemoe. Eno tisheno tughala lo kapesü ucheni, alelu shi uchekelo, akhetsü sasü kusholuve aye, ideove maye, alelu maye. Aghüna akichibo bobo shi kukhu kichive kelo, alelu chemoe. Momu ti aghano ghaha, maye tsoino ghekelo, hipaqo kümtsü lo alelu move cheni. Hipaqo akuchopu kitiqeve keu, shipunhave keu lakhi shive cheni. Tighenguno alelu chemoe. Aichi vukelo, aichi heta mphile khilemu totimi pelono azülo nyesü chepemoe, akha thimove nani ke. Akha khau kelo azülo pujo sü chemoe. Azülo pujo süva ye akulheli lo amtiqhümo ke. Azülelu shiu kelo akha kije khalu keu pesü akichiu gho cheni. Eno atolelu shiwa ye aghau kichighau akulo ghimelu keu pesü aitiu tsü cheni, tisha ye kümgha keu sü cheni. Akhiliu kelo anhemgha kümsüma venamu khilemu idewo tilu chemoe, tishive ye ghilo uve cheni pipuluche. Alika momu azüta aküsü hipaqo khilemu totimi pelono pükache pechemoe. Pükache ve ye alelu moke chezü, khuzü, momu aghau kha kiphe, ishi nani keghenguno aphi kimthe shive che. Asühu akithe thasüghi kelo, momu aboshu akithe ghi kelo, khilemu totimi pelono puphe chepemoe. Asühu akithe thasüghi namu ikoveni ke, momu aboshu akithe ghi süghi kelo totimi pelono athishe sü phepe na peye aboshu tipau ye ikove cheni pi kugha cheni. Au khuno audu gha shi ghau vena pe aphu tipau lo topu misala nani pi kugha che. Audu au alino audu gha shi igha na pe aphu lo ili misala ipeghi nani pi tipau kugha che. Au kughupa kelo, audu cho ithulu keu ye ghilo uve cheni pi eghono, kümsa kimishipu shighi kugha che. Axone khe akelo kiptimi ye khilemu tipau ju chemoe kughengu kütünha ke ina moshive nani ke ipi kugha che. Ajibe momu aji hesa akelo iti tungu pelono akha thichusü ighi chepemoe khon beve pu shosave nani ke. Aza no mishi chekelo tsüni shikeu tsümove aye, anga amtsazü ijo ji nani ipi, tighenguno aza no mishi chekelo ku tsüni shikelo tikümtsü tsüje che. Aza no mishi chekelo acho kugha pesü akichelo chaye, anga tipau ithughi püzü anga no aza mkikhi nani ke. Momu aza polo, aza polo yetamo, ghishi anga no chukhachu a ipi, tisheno acho no pighe ke toi ipi tipau kugha che. Kughengu hi axathi momu aza no axusa chekelo, tsüni shikeu tsümove kelo, anga no mtumzai aza mkikhi nani ke pi, tighenguno mishi chekelo aza no tsüni shikeu kümtsü tsüche. aza no mishi chekele kilemu achighi ajifu shi chumo, momu heqhi kemu heqhi moe. Anga tipau ye xexexe xoxoxoe, eghono thaimo nani ke ipi kughache, mishi chekelo aili shi chuchemoe. Aili ye kughuzumi ke ipi igha phemla ke tauno anga atsa phemla nani ke ipi hipaqo eghono kutoku puishi xücheke. Anga xapu phekelo. Amla ki vimi pelono anga xapu phecheni, adi phapha le timi pütsa sütsa kemi pelono anga xapu phecheni pekughengu, anga tipau no timiqo ilhe kelo alo phapha lesü timiqo ilhe peni ipi anga xapu phekelo tishi ighono amla ki vimi pelono anga kughunu xapu phechepe, anga kughunu xapu phekelo kilemu xapuo abo shulo iqa kepu kumo ipe kughengu te abo shulo apungo lo iqa ve aye anga thumo mbo boive nani ke ipi kughache. Anga pini momu tsakho lo jini keghenguno apitilo kilemu atuqushu iqa püzüno anga lo jini anga pini kevile ipi kughache kughengu anga eghono amlo thove nani ke ipi tipau kughache. Anga pelono akugho kike visha ale phelu eu hehe shikelo itsa kelo aghile shi ipeghi peni keghenguno anga mche phetü ghuye tsütombu ghaungo. Aichi noqo pesü anga tsakho peye anga alejo kivishi ipeghi cheni ipi kughache. Mishi kichelo apighi heqhi kepu kumo. Apighi heqhi anga no pa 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 amli chojo phenani ke ipi tikughache. Amini miji kemi tianu ye kughomu apuqa, achirikini, apuni, aloji, hi apu ipi akeu jeli khilemu tsümoe. Panongu ye ti aphi ngunani ke. Ike tighenguno amini miji kemi ye achukile, amini kimijimi tianu ye ighono achulemae sakeu shiche. Atsütsü no tsütsü sünikelo mlokeu gümübe ighana pete atsütsü mlo ani ipi kughache. Ike atsütsü mlo kelo ye tipano yeghi bokhu dolo kükami kivimi aküxü kühave nani ipi puluche. Milisü no akhi hopengo, khetsü nhe hopengo, isha ye tipano yeghi bokhu dolo, khipa dolo no ti hopesü ngo akeu ithulu ani kela. Tipano yeghi bokhu dolo kükami kivimi aküxü kühave cheni ipi. Khetsü nhe milisü no boho kelo tipa dolo ye atsala alo khimkani cheni kena, ikemu aje kipimi kühave nani ipi ghi kughache. Ayesü lono, ayepu lono, amchi phona peye, aje kipimi aye khala sakiphemi kühave nani ipi tipau ghi puluche. Aphughuno alo aghasüsü ilau vena peye aphu tipau lo kükami kivimi aje kipimi aküxü kühave nani ipi puluche. Shahatsü no qa ye, shahatsü no qa kelo ye ashaha tomi aküxü kühave cheni ipi kughasü ighi. Akhedu momu aghüza phepa akeu amsü no cheve aye, ti ampeu no ye axu ikhoveche, tighenguno mtazü inthaluveni keghenguno, ti Khristomi shive aye, shaghi aye, mtazü atighini msüpu inikuthalu maye sa, apasü lo ye kile luveche. Hile tuqutummi kusüpüzü tipau kile luve aye, tipau hathaluveche. Amsü no kichesü, amsü no chekeu asü tipau ye khilemu süghüchemo, akisü lomu süchemo, mthamni tipau süwo, aki alelo sülu aye, itaghi amsü no tipau cheide nani keghenguno. Eno amsü no chekeu sü tipau ikhuchelu aye, akhonhe sü nani ke tighenguno, amsü no kichesü ye peitha chemoe. Aghü kütsü kughobo sü, khaküla aghü kütsü gho pesü khikeu sü thive na kükha thiuve na mu asü tipau ye sü kilemu ana aye kulho belho sükeu sü lo süchemo momu akungo sü, kilehe la akungo shikho keu sü pesü ana le kulholi ana aye kulho bechulho sükele ye tiye mghamo ke eno te paha kui ke ghenguno titoi keu kilemu shichemoe. Asü tukho, asü atukho pukeu thakhu ye kilemu süchemo akole punani pi akighi no asü kükha keu tipau ghi kilemu süchemoe kughengu tiye ighono shikhi shila alomo ke ipi kugha cheghi. Asüghi kele ghi aküba küdau no chokübau no kilemu süchemoe. Shaha shigha shiu kele momu kapekaghi shiu kele choluve küpüxa küpüna ipüsü khoke nge tighenguno tipaqo kilemu süchemo alikhui shichemoe. Apasü lo pepme ighikeu ye akialu kümsü kele apasü mheghi kije veni ipi piphetu ghuve axushumo keghenguno eno paye mghamo va keghenguno alu kije kele pasa la alu che lakhi ikhi phetsüche kughengu paye tiye aküxü me keghenguno. Ayeghi shokhi shikichemi ye kilemu aküxü kivi shichemoe. Pano ye thini kele ayeghi moghule no thicheni. Ayeghi hipau lo ala kimnyemi thive kele ye pa kumo shikhoni ye ayeghi chukeu itou akumo pesüve pu khuchile sü kelo ayeghi chuphekeu tipau ye akumo tipau chimoe. Tighenguno timi kümtsü no kugha chekeu no ala kimnyemi kena ipi ithive che tighenguno ayeghi la kimnye kilemu shikepu kumoe ipi kugha cheke pikha mla ke itaghi akiniu aküthü lono pioni ke hipa do pesü nongu qo lo pi thisüvetsani.